Poczekaj, poczekaj. O. To są fajne. Możesz z wieżowcem tak skakać. Ty, nie głupi pomysł, kurwa. Jumping, kurna, z wieżowca. I jeszcze tu przejedzie po nim. To kurwa ty. Ale na pewno się. No. Ale ile trzeba pobiegać? Brudno. Co to za firma jest? Nie, to pieczątka nie brudna. Jakiś taki, kurna, materiał dziwny. No takie są na spadochronie. Gumiaste. Czekaj. Przewiewne sprawdzę. No bardzo nie. Czy to sprówa jest? Nie wiem. Taśmy takie zmienione, że nie wiadomo czy to już trzyma. Nie zgniją. I Jan ale- wylądował. It's good reserve, you know. Good reserve is very important for this sport, you know. It's very important. Look at this, huh? I can be killed, but no, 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 because of good reserve. It's fucking amazing. I'm lucky man today, you know. Lucky man, you know. Look at this. Look at this height, you know. Fuck. Was very dangerous today. For hand leader. To jest for hand leader, dlatego taka długa ta. Bo on wiesz, spada naprzód i rozumiesz ten. A to z tyłu się otwiera. Tak. Glidera. No dlatego musi długa linka. No. To kurwa ile to kilo musi włożyć? Ale to może być dobre, wiesz. Ale ładnie się napełni, szybciutko, widziałeś? Ładnie. Ładnie. To ma dziurkę taką. Powietrze. Każdy ma to. Ale mokry był, co? Dziurawy Pizdu. taki, to pójdzie spadochron taki dziurawy. Przecież on nie zatrzyma. Rafał sobie sam zrobił parę dziurek jeszcze ekstra. Nie. To był tuning. Stuningowany. Big luck, big luck. Dobra, zbierajmy Tam swoje jest szmatki, pieczątka jak spierdzielajmy. Ale ja ślepy to wiesz, jeszcze za moje jest.